pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel, kel kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel, kel kel mokel, momo kekel mokel mokel, mokel momo kel kel mokel, kel kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel. Kel, kel, mokel, momo kekel, mokel, mokel, momo, kel, kel, mokel, momo kekel, mokel, mokel, momo, kel, kel, mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo. Sebuah perwujudan sarung yang mambu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Kel, kel, mokel, momo kekel, mokel, mokel momo kel kel mokel, kel kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel, kel kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel, kel kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel, kel kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel, kel kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel, kel kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo. Sebuah perwujudan sarung yang mambu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel, kel kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel, kel kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel, kel kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel, kel kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel, kel kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo. Sebuah perwujudan sarung yang mambu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Kel kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel, kel kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel, kel kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel, kel kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel, kel kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel, kel kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel, kel kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo. Sebuah perwujudan sarung yang mambu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Kel kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel, kel kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel, kel kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel, kel kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel, kel kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel, kel kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel, kel kel mokel, momo kekel mokel, mokel kel kel mokel, momo kekel mokel, mokel momo kel kel mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo. Sebuah perwujudan sarung yang mambu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti.
mokel kel mokel. Kel, kel, mokel. Momo kekel, mokel. Momo mokel, mokel. Momo kekel, mokel. Momokel. Kel, kel, mokel. Momo kekel, mokel. Mokel momokel kel mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mampu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Kel, kel, mokel. Momo kekel, mokel. Mokel momokel kel mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mampu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Kel, mokel momokel kel mokel. Kel, kel, mokel. Momo kekel. Kel, kel, mokel. Momo kekel, mokel. Mokel momokel kel mokel. Kel, kel, mokel. Momo kekel, mokel. Mokel momokel kel mokel. Kel, kel, mokel. Momo kekel, mokel. Mokel momokel kel mokel. Kel, kel, mokel. Momo kekel, mokel. Mokel momokel kel mokel. Kel, kel, mokel. Momo kekel, mokel. Mokel, mokel, mokel. Momo kekel, mokel. Mokel momokel kel mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mampu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Kekel, mokel. Mokel momokel kel mokel. Kel, kel, mokel. Momo kekel, mokel. Mokel momokel kel mokel. Kel, kel, mokel. Momo kekel, mokel. Momo kel, kel, mokel. Momo kekel, mokel. Mokel momokel kel mokel. Kel, kel, mokel. Momo kekel, mokel. Mokel momokel kel mokel. Kel, kel, mokel. Momo kekel. Kel, kel, mokel. Momo kekel, mokel. Mokel momokel kel mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mampu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Kel, kel, mokel. Momo kekel, mokel. Mokel momokel kel mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mampu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti.
kel, kel, mokel, momo, kekel, mokel, mokel, momo, kel, kel, mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mambu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Kel, kel, mokel, momo, kekel, mokel, mokel, momo, kel, kel, mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mambu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Kel, kel, mokel, momo, kekel, mokel, mokel, momo, kel, kel, mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mambu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Kel, mokel, momo, kekel, mokel, mokel, momo, kel, kel, mokel. Kel, kel, mokel, momo, kekel, mokel, mokel, momo, kel, kel, mokel. Kel, kel, mokel, momo, kekel, mokel, mokel, momo, kel, kel, mokel. Kel, kel, mokel, momo, kekel, mokel, mokel, momo, kel, kel, mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mambu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Mokel, momo, kekel, mokel, mokel, momo, kel, kel, mokel. Kel, kel, mokel, momo, kekel, mokel, mokel, momo, kel, kel, mokel. Kel, kel, mokel, momo, kekel, mokel, mokel, momo, kel, kel, mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mambu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Momo, kel, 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 mokel, momo, kekel, mokel, mokel, momo, kel, kel, mokel. Kel, kel, mokel, momo, kekel, mokel, mokel, momo, kel, kel, mokel. Kel, kel, mokel, momo, kekel, mokel, mokel, momo, kel, kel, mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo?
sebuah perwujudan sarung yang mambu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Mokel, momo kekel, mokel, mokel momo kel kel mokel, kel, mokel, momo kekel, mokel, mokel momo kel kel mokel, kel, mokel, momo kekel, mokel, mokel momo kel kel mokel, kel, mokel, momo kekel, mokel, mokel momo kel kel mokel, kel, mokel, momo kekel, mokel, mokel momo kel kel mokel, kel, mokel, momo kekel, mokel, mokel momo kel kel mokel, kel, mokel, momo kekel, mokel, mokel momo kel kel mokel, kel, mokel, momo kekel, mokel, mokel momo kel kel mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mambu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Mokel, momo kekel, mokel. Momo kekel, mokel, mokel momo kel kel mokel, kel, mokel, momo kekel, mokel, mokel momo kel kel mokel, kel, mokel, momo kekel, mokel, mokel momo kel kel mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mambu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Mokel, momo kekel, mokel, mokel momo kel kel mokel, kel, mokel, momo kekel, mokel, mokel momo kel kel mokel, kel, mokel, momo kekel, mokel, mokel momo kel kel mokel, kel, mokel, momo kekel, mokel, mokel momo kel kel mokel, kel, mokel, momo kekel, mokel, mokel momo kel kel mokel, kel, mokel, momo kekel, mokel, mokel momo kel kel mokel, kel, mokel, momo kekel, mokel, mokel momo kel kel mokel, kel, mokel, momo kekel, mokel, mokel momo kel kel mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mambu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti. Mokel, momo kekel, mokel, mokel momo kel kel mokel, kel, mokel, momo kekel, mokel, mokel momo kel kel mokel, kel, mokel, momo kekel, mokel, mokel momo kel kel mokel, kel, mokel, momo kekel, mokel, mokel momo kel kel mokel, kel, mokel, momo kekel, mokel, mokel momo kel kel mokel, kel, mokel, momo kekel, mokel, mokel momo kel kel mokel. Kel, mokel, momo kekel, mokel, mokel momo kel kel mokel. Ih, serem sekali. Anomali apalagi ini bolo? Sebuah perwujudan sarung yang mambu pesing dan menggunakan peci ireng. Mokel ini selalu mengudut dan rela kelaparan yang penting udut. Mokel juga suka sekali makan sego mangut di warteg Mbak Siti.